Morning ndine Jackie. Tendijeze Macheza. Mayamba bwanje Sabata. Have Monday. Amene mubira ntchito. Ndiye. Kanzaka akuti ala Joseph Kambeu kudowa agunda ndi kupha mwana wa zaka 6. Ati zomwe zinachitika iye munthu a Joseph awada kuphunzira kuyendesa galimoto. Ko galimoto yakuti adziphunzitsa yekha. Nde yapezeka kuti yachita speed galimoto ichaka yana lose control mpaka yapita ku primary school kwa gunda mwana wa zaka 6. Anthu athamangira naye mwana uchipatala koma mwana uja watisiya. Galimoto zanje zoziphunzitsa wekha. Munthu galimoto amaphunzira wekha. Kungofuna kuvula zato ana anthu eti. Kula kwatu kumeneko. That's a crime. There's no two ways about it. Imene ndi crime. Munthu sunyamuka mpaka na kutuluka kupita komwe kuli anthu mpaka nakatulukira ku primary school zona. Wakunda mwana mmozi akanatha kukunda ana ambiri nthawi imodzi. Zomvetsa chisoni zopsa. Imagine kholo latumiza mwana wake ku school zanomo zabwinobwino. Basi akalandira uthenga kuti ayi mwana wagundidwa ku school. Mwana ali ku school, mwana ali pamalo amene amayenera kukhala. Basi wina wake basi kungotuluka ifa chonena kuti negligence yake anthu ndi wachimene. Kuiba mtima atu kumeneko. Komanda chikondi. Munthu monga sungaganiza kuti mwina sindikwanitsa, sindikudziwa kuyendetsa galimoto. Munthu udziphunzitsa bwanji? Udziphunzitsa kulakwa inu. And imene nkhani imodzi zachitikaso kwinanso siyo khayo yogunda ana. Chitikaso kasungu. Mwana winanso wa zaka 6 wakundidwa chifukwa cha wina kuthamanga wamugunda wopweteka. Ana muvula za anthu. Muvula za anthu. Be careful pansewu kwaeti. Tizikhala responsible anthu sizoona zimenezi. Anyway, izo zinali nkhani zoyambira. Nde ari kunchinja abambo ena Crispin zina lawo adodomesa anthu. Adodomesa anthu chifukwa chonena kuti akuti iwo anayala tomato wawo. Nde ayala tomato pamadusa ng'ombe, mbusa ndi ng'ombe zache. Ndi ng'ombe imodzi yapezoti yakonda tomato, iye ndi kukwiya kwa basi. Kuti ukandi kanyira tomato yanka, ari kuithamangisa ng'ombe ndi kasu, ndikuyamba kuikhapa ng'ombe ija ndi kasu mpaka na kuipha. Akanala kulalata kuti wina angwerekeza kundiyandikira, kumayang'ana abusa ng'ombe yache. Mukangwerekeza kundiyandikira, muona zomwe ng'ombe ikuona. Ndi anthu ena amachita mantha. Akuli kuikhapa mpaka na kuipha ng'ombe. Anuko akumwa bibida. Ndi munthu uze kuti bibida njani sindikusiwa bibida ndijani. Ana vamwa bibida ukakulalata ukakutukwana kunena kuti wina angwerekeza ndithana nanu alikena waipha ng'ombe icha kuigwira ng'ombe icha kwamba kuikokera kunyumba kwa amayi yake. Nkumanena kuti wina akangwerekeza ndilondola au nazomwe aona ng'ombe. Iyo ni violence against ng'ombe komanso. Zona mungu kufuna upanga nyama. Zokwirizana ng'ombe yapo tomato mpaka na muipe ng'ombe kumaikokera so kunyumba. Akuikokera kunyumba kuti akatani. Aisandiseka nyenya. Ng'ombe yaine yake ufuna ng'ombe ya ulele. Nanga ng'ombe ndi tomato zokwirizana. Koma akuti ndi anaita na polisi. Atabwera polisi ku munthu amatererabe kumapita kula polisi kwakutukwana kwa kumwa bibido wake. Koma polisi amutenga amutsekera ali mchitokosi. Ndi anthu akunena kuti munthu yonkhalidwe lake ndovuta ndithu. Enda makuda kopyeza amayi yache. Pamuzipo amauza amayi yache kuti ata akamwa mabibidawo ukomkusuta zomwe amasuta amauza amayi yake kunena kuti ndizakukwirira na moyo. Nde amuta anamwika ntchitokosa. Nkhani kumveka yosekeza. Koma considering zomwe wayichita ng'ombezo. Akhoza kukhala danger to mayi yakewo. Not just mayi yake koma anthu ena. Mungofunika kungosamalitsa pamene kukweti mathreat ena makhanga ti mathreat maungopsha liu ngati enza kuphanza ukwirira tsiku na satene siku linakhoza zapangani ngalama nena kuti mpaka na anthu pamudzi kwakudziwa kuti amwenewa akamwa bibida mauza amayi akuti enza ukwirirani. Mufunika kusamalitsa ndi imeneyo ya bibida ndi kuchitika zinthu ndithu mafilimu watu filimu yanji manager school days ikugunda to kwani ni views hapa YouTube, so that's big, that's good, that's a good thing. Kuna kuti anthu tukugweti kuchita gaza ndi kuchita support zinthu zathu zomweti, that's big. Anthu amachita na support, support matters. Ineyo ndinapita ku comedy show ina yake ya munthu ndochuka ndo Canada koma ndi wachimwenyi
ndosekesa kwambiri amamuti Russell Peters ndinapita koma inuyo tinayima pa chinzeretu chikiruku kafika kaya kuti panja kutali koma anthu amene anali kumeneko amwenye kudzachita support munthu wawo mazizi wait kuti pena anthu amachita bwino akamachitira support the community yawo. So it's nice when the school days yalandira support yo. It's a good film, so that's I think that nditira pamamba kuti Malawi kumapangana boost kumakokana kukankhana amwenye amaita yokankhana yeti katongwe amadziwa nena kuti amene ndikukankhayo zizandivuta ine kapena munthu wina iye adzakhala pa position yomukankhaso munthu wina nde zimakhala bwino choncho. It's a good thing kuti we are supporting our own nde tentipitirizeni ndithu ndetona nadawa matama akuti kudumphira mu nyanja yolusa ngati imene yoyo akuti asambire nde nyanja yachitira chisoni yangu kwapula ndikuwalavula kuti usazabwerezenso. We will go to the registry and we will sign in. Once we are away, we will take our offering. And so our organist will give us tunes, 5 tunes, and then our ushers will come. We are in this one. I have been. Kwinaho titsanzike tiona naso chigawo china mukhale ndi tsiku labwino. Bye bye.